Риҵатәи амилаҭ ҳәырԥсарра есышықәса иаҭаауеит зықьҩыла ауааԥсыра. Иара аҭыԥ ԥшӡарақәа рыдагьы шәаԥыџьаԥла ибеиоуп. Араҟа иҟоуп даҽаџьара иуԥымло аҵиаа хкқәа. Аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш напы адкыланы аныҟәгара ауп. Аҳәырԥсарра ахаҿра аиҿкааразы иҟаҵоу маҷӡам. Риҵаҟа уанцо амҩан ана-ара иубоит амҩақәа шрыцқьоу, ауааԥсыра араҟа рыҟазаара арманшәаларазы ишаԥҵоу аҭагылазаашьа бзиақәа. Лассы-лассы улаԥш иҵашәоит агәамсам еизгарҭақәа, амҩатә дыргақәа, иргылоуп аԥсшьаҩцәа рыԥсы ахьыршьо ахыбрақәа, уи адагьы ирацәоуп агәҭакқәа. Сынтәа хәыҷык иаҳа еиӷьуп ҵыԥх аасҭа ауаа рыла. Ари, нас, асезон ҳаналагоз уаашәаратәы иҟан, егьи, аха уа, нас, чемпионат мира рҳәеит, егьи, кризис рҳәеит, абриқәагьы, аха ҵыԥх аасҭа еицәамхаӡеит. 380 000 иахьа, абыржәы иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аҿы 380 000 ауаа абра ииасит сынтәа. Урҭ рҿынтә, нас, 28, 29 000 ахәыҷқәа, иара иазгәоуҭаратә иҟоуп, абарҭ ашықәсқәа иҳаҩсхьоу зегьы раасҭа сынтәа ахәыҷқәа даараӡа ирацәан егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Ҵыԥхтәи сынтәатәи асезони 11 000 инреиҳаны иаҳа еиҳауп ҵыԥх аасҭа. 380 000 иахьатәи амш азы иҟоуп. Ԥарала иугозар, миллионк аҟара, миллионк инеиҳаны ԥарала иаҳа ҵыԥх иалаҳгалаз аасҭа сынтәа иалагылоуп. Абыржәы иахьа ауат ҳара аусура иаҿуп, мызкы аахижьҭеи уа аҩнқәа, нас абарҭ ажәытә ҩнқәа иҟақәа зегьы иаԥсаӡам, иқәгатәуп ҳәа, нас ус експертиза ыҟан. Убрагьы иқәҳгеит, ҩба аанхеит, иаанхаз рҿынтә акы ҵыԥх иҟаҳҵеит, ара уакы аҩбатәи абыржәы сынтәа ҳаҿуп, абыржәы абри амшқәа ицогьы, абри амш ахьынӡабзиоугьы, убригьы ҳалгоит адәахьалагьы зегьы. Аԥхынтәи асезон шхыркәшоугьы Риҵа иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Урҭ араҟа ирбо-ираҳауа зегьы ргәаԥхоит. Акырынтә Риҵеи инеизакны ҳтәыла ирҭаахьоу иазгәарҭоит еиҳа-еиҳа аҭагылазаашьа аҽшеиҭанакуа. Всегда отдыхала только за границей. Решила попробовать. Думала, что первый и последний раз, но поняла, что я вернусь сюда снова и снова. Это просто незабываемое ощущение, красота неописуемая. Мы с дочкой вдвоём в полном восторге, и мы обещаем, что мы к вам ещё раз вернёмся. Очень красиво. Такого у нас нет. И слов таких подобрать очень трудно, красивых. Очень красиво. Просто. Риҵатәи амилаҭ парк есышықәса иаҭаауеит зықьҩыла аԥсшьаҩцәа. Урҭ зегьы хымԥада раԥхьаӡа акәны изҭаауа аҭыԥ аӡиа Риҵа ауп. Араҟа аԥсшьаҩцәа ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьақәа зегьы ибзианы аамҭа рхыргарц, араҟа рыԥсы ршьарц азыҳәан. Иара уи адагьы араҟа аԥсшьаҩцәа алшара рымоуп абас еиԥш иҟоу акатамаран иақәтәаны аӡиа Риҵа ихыларц. Иара убас араҟа аԥхынра зегьы иаартуп аԥсшьаҩцәа амедицинатә цхыраара ахьрырҭо аҭыԥ. Ашәарҭадара аганахьалагьы ари адгьыл ҵакыра ахылаԥшра арҭоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа. Урҭ ражәақәа рыла ари аԥсшьаратә сезон машәырда имҩаԥысит. Аԥхынра мҩаԥысит, амашьынақәа рацәаны ихәнан, ара ԥшӡарҭоуп, ижәдыруеит, ҳа Аԥсны акәакь иԥшӡақәа иреиуоуп, амашьынақәа ааны ихәнон, еилыбаауеит, ирацәаны ҳархылаԥшуеит. Аргыларҭа ҭыԥ ҳамоуп, хәыҷык ихароуп шәымҳәозар, 700 метра бжьоуп, ҳазнакқәа гылоуп. Ара аԥшӡара иҟоу азнакқәа ангәарымҭогьы ауп, ирыцаҳҳәоит иахьыргылатәу, амашьына ахьаанажьтәу. Аиашазы, Риҵа уанынхала игәоумҭар залшом, араҟа знапы алаку зегьы ари аҭыԥ ԥшӡа еиҳагьы аиҿкаара, аркакаҷра гәыкала ишашьҭоу, атәарҭақәеи агәамсам еизгарҭақәеи инадыркны акрыфарҭақәеи рҟынӡа. Ари, хымԥада, угәы иахәартә иҟоуп.